Khangazana ithālila Varena phākhamathai atam, kala Bangalore wui Tangkhul Baptist Church li kumhao fasting li sharuk khuimikhavai atam, ngarānkhami chiwui vang kala khami chiwui vang, Vareli kachungkha ningshi kala ina khayāshi phungki kaja, iwui yaokhoma khani kala ali ot sākharumabing, kala department ngateiteidawui kathānabing, kala rāzangkahai khararnao san, kala naoshinao san, ngasotnao saikorali ringkaphā ningkashi kala kumcharwui salām miluishitda leiya. Iwui mamangli amei Chansang kala ishi ojāna mathālāk eina finishing well and the importance of finishing well kajiwui maram kachungkha mathālāk eina maikhaimira. Ina hāngki kaji saikora ani khanina katonga hānghaira. Kha thāsālala ithum phunnakha ili mikahai topic, the joy of finishing well kajiwui matangli ithumna phunnakha machukda ngarumluisai. Kakhane Timothy kapi kasang 4 tuizā 7 eina haophoka 8 eina tangda, ina kaphā khangarar chi ngararhaira, yongki kaji yonghaira, kala shitkasangbing chi ina mayonhaira. Chithang zimiksho khangaronga mashunvana imangli maninglakha leikashi eina ngasoda ali khangaraibing saikorali miki kaji khamashung khangarongwui wungkuihon chi, china ili ngaraili. Hiwui background hi ina mahānglumra, ishi yaokhomana ajala kala chonthang New Year lila mathālāk eina pheimira. Mi kachungana haokaphokli mathālāk eina haophoka kha kachungana mathāda makupsangrarmana. Ithumna school li lapai, school kupsang tharan lapai, college kakāli lapai, kala ot kasāli ranu, kala shimpan rampanli, kala Vareshiwui mirin okathui khavā atamli ithumna ringphālāk eina haophoka kha, hunakhawui thiliva ithum problems la ngaphanga. Kala pangshapla maleithumana, yang kachotla chothaowa, kala ningla suitāmamānhaowa. Vareli ithumna mathāhailākla, shitsanglāk eina ithumwui mirin kakup eina tangda, Vare achili shitkasang chitharan, Vareli kashur chitharan, Varena ithumli, Varena ningyāng unga ithumli. Kala Vareshinao ithumwui mirin hiva kasāngkha khayong chili ngaraichaiya, ithumwui mirin hiva hunnakha nana khayong chili ithumwui mirin chi maningmana, ithumwui mirin hiva kasāngkha shongza khangakhui chi shongzana. Paulna awui mirin chi kupki kaja atamli Timothywui lairik hi kakapina. Kala ana jail li pamlaga a kathi ngarai, yang jail li zangmanda awui kathi atam nganailāk kahai atamna. Kathi ngaraisai jilala ana awui wuklungli ringkaphāna pemtinghaiya. Ana khiwuivang eina ringphāhao jiakha awui mirinli ana ringrā kahaili, Vareli ana shurkahaili ana faithful sālāk eina ringkharā chiwui vang a thinanai kaja atamlila a ringkaphā samkaphangna. Kala awui eina ithum awui mirin khararchan eina khi, ithumna khi tamkhuipai khala jiakha, ithumna mathālāk eina shongza ngakhuihaira khava, kupsangthang, ithumwui shongza kupsangthang, ithum ringkaphā samphanga kaji, ithumna awuili tamkhuipaiya. Ina points kathum eina ngarānhaida lei, ithumna yangda ngarumsa. Khareli, the joy of finishing well comes through faithful perseverance. 7 wui A chili pāda kha, ina kaphā khangarar chi ngararhaira, yongki kaji chi yonghaira. Paulna awui mirin chi khangarar eina khayong chili ana compare sāya. Hina ithumli khi tamchithei khala jiakha, Vareshinaowui mirin hina atam kachida, ithumwui Vareshinao kasāda ithumna ringda khalei mirin hiva mapaimana kaji ithumli tamchitheimiya. Kala mirin hiva, mirinli ithumwui effort, ithumwui discipline, kala ithumwui patience hi ithum zangphalungra, ithum kala hi saikora hi ithum leiphalungra. Paulna Jishuli, Jishu Khrista ali kashur chitharan, iva comfortable sālāk eina, iva comfort sālāk eina, iva Vareli shurkho da ana mibingli maringseimana, ana pretend masāmana. Kha awui mirinlila kachot kachāng kayākha samphanga, kala mi kayākhana ali reject la sāya. Kha ana Vareli mina reject sāsālala, awui kachot kachāng kayākha samphangsālala, Vareli ana kashur, Vareli shitkasang mathāhailākmana. Kakhang kajiwui mirin hiva kayākha kachot samphangsālala, Vareli shurshon kaji, kala mina nali kayākha hurt sāsālala, Vareli mathāhailākla, Varewui kahāng nganāda kharing. Kala Vareli nana seihā sālaga ngakaokahai, Vareli nana pokahai chi, nana masamphangranglaga eina tangda, Vareli kahāng nganāda Varewui ngahānkā khami chili khangarai. Kala nawui kachot kachāng, Problems kayākha rāsālala, Varewui tui chili nganingting eina, nganingtit eina kapam chili kakhang kahona ya. Shitkasanga kachungkhana ringkaphā chi shimānhaowa khiwuivang jiakha, athumwui ning phaninli, Vareshinao akhawui mirin hi paishunna da phaninga, kha Bible na hithāda hānga. Kachot kachāng samkaphang chiwui vang ithumwui manglārin, ithum mirin rarkasangna da hānga. Ithumwui mirinli ithum kachot kachāng masamphanglākla, rarkakā maleimana, ithum rarkakā lungli, ithumwui kachot kachāng samkaphang ara, ngateida leisera, ithum kachot kachāng samphangsera, nali ili kachot kachāng, ina kachot kachāng samphangda khalei china, iwui mirin ili, iwui mirin chi rarsang ngasaka, iwui ning phaninla rarsang ngasaka ya. Hebrew wui 12 wui 1 li hithāda hāngngaiya. Chiwuivang eina ithumwui vanga kuimareida khayanga shākhi kachungkha leihaoda, hapkakhano saikora kala ngathānshang ngathāntāda khalei morei chi hortāhailaga ithumwui shongza khangakhui chili makhunlāk eina zatsa. Hili ngararrik eina hāngngaida lei ho ishingra, ithum Varena ngakhuingasak khangai shongza ithum ngakhuilāksa. Morei hi, okathui morei pamna, ithum Varena nali ili sāngasak khangai, ili chipam kahai pam hili ithum Varewui tui chi nganāda ithum makhunlāk eina zatsa chi hāngngaiya kala hi khayang atam tharan kachangkhat ringkaphā kaji hiva, nawui problems khalei, kachot kachāng khalei, chiwui eina escape kasā chili ithum ringkaphā masamphangmana. Ithumna phungda khalei krus, ithum mi kachiva hili rāzangkahai, kachiva ina shitsanga, ithum ichichāwui krus phungda leida khui thei, phaninga ya. Ila i krus phunga, iwui krus phungda khalei, ina nathum matheimana kala nana phungda khalei krus chi matheimana, kha mi kachivali ichāwui krus chi leisera ya, chieina ithumwui krus phungda khalei chila pai kala, ithumwui problems kayākha leida khalei chila, kala kachot kachāng saikora chila, Varena ithumli, Vareli ngashanung tharan, Varena ngachonmida leida, Vareli yangkālaga, ithum Vare zatakha, ithumwui kakhang chitharan ithum ringkaphā chi samphangra. Kala ithumna khangkahai chitharan, nana khangrākahai, nawui problems, nawui krus, phungrākahai chi Vareli yanglaga nana phungda leiakha, nana khangda leiakha, ithumwui mirin ngashanung thang, ithumwui kachot atamli, failure atamli kala struggle kayākhawui eina Varena ithumli khangkhuimihaida leikhala, kala Varena na ili ngasomihaida leikhala da kathei tharan ithum ringkaphā chi samphangra. Ithumwui mirinli kachot kachāng hina ringkaphā samkhuirākhamina yang, kala Vareshiwui mirinli ringda Vareli service khami hila ithum kachangkhat matter sāya. Ithum mirinli kachot masamphangla maringphāpaimana yang. Lui khavā pa chinala, awui, ana chotlāk eina shairanra tālaga ana lingsanga, khar kashok tharan, ana hatkakhui tharan, ana ringkaphā samphanga. Chithākha eina katamnaobingnala hashim harimda lairik pālaga, anaoramshong awui service samkaphang, awui success kasā samkaphang tharan ringkaphā sanga sāda, ithumwui mirinli kachot maleila maringphāpaimana. Ringkaphā hi kachiwui eina rākhala jiakha, it comes from true faithful perseverance. Kala kakhaneli hiva, it comes from remaining faithful to the truth. 7 wui B chili yangakha, shitkasang chi ina mayonhaira, I have kept the faith. Mathāda kupkasang kaji hiva, nana Vareli tuntun chanchan eina nana service mikahai, kala Varewui vangna da nana phaoshun eina khalei chili kahāng maningmana yang. Hiva nana nawui mirinli Vare Jishu Khrista a chili kayākha faithful sālaga ringhairakhala kajina. Paulna awui mirinli, awui hakmeithuida ana yuikakhui kaji hiva, ana church semkakā, kachungkha semkakā chili mazangmana. Kala Varewui tui pao ana kachungkha hāshokhai chilila, awui khayui maningmana kha, awui khayui chiva, ana hakmeithuida yuikakhui chiva, Jishu Khristali kala awui tuili, awui mirin katang eina tangda, ana faithful sālāk eina ringrākahai chi awui vang hakmeithuida yuikakhuina da hānga. Ithum Khristali shitkasang kala Jishu Khristali kashur hi ithum kapai maningmakho, mapailākmana. Ithum okathui atam, ara okathui hi makhamashunga tamkasthei kachungkha zatlākda lei yang, social media li ranu, ithum katongana theisera, kala ithumli suikhavaida, nali morei chiwui eina tātungkhavai da ithumli suida khalei apong ngateiteida kachungkha leilākda leiya. Kala maram akhawui vang thāda khikhiwui vang da compromise sākhavai da nali pressure khami chila pemlākda lei kho. Ithum ngasharmeida oksuisa. Ithumna mangasharthura akhava, ithum tātunghaora kho. Kala khamashung mirin chili ithum faithful sālāk eina ringlāksa. Mi kachungkhana haokaphokliva pangshap leilāk eina, panglāk eina haophok kho kha, ngairon ngaironda khamashung chiwui eina a tāthuihaowa. Khiwuivang eina ana tāthuihao jiakhava, a khangachee khalei chiwui vang, kala awui okathui otli leishimeithuihaoda khamashung mirin chiwui eina tāthuihaowa. Kala awui comfortable sākhamei, awui comfort zone phāthuihaoda khamashung mirin chili maringla, chiwui eina ngairon ngaironda tāthuimamanhaowa. Kha shitkasang khalei kaji hiva, Varewui tui chili firm sālāk eina phoksingching kaji, thangkachida Varewui kahāng khanganā kala okathuiwui ringkaphāwui eina tālāk eina khalei chili shitkasang kahona. Revelation 2 wui 10 li hithāda kapihaiya, kathi eina tangda ili shitsangmalu, ina kharingawui kuihonmira. Hili mathālāk eina kapihaida lei kho, ithumwui Vare Jishu Khrista a chili mashitsangla, okathuiwui ringkaphā, okathui nawui comfort zone chi ithum phāthusila, Vare chili atam leilaga, Vareli latunglaga, ithumwui Varena zatngasak khangai chili Varewuili shitsangda okthuisa. Kala ithumna hi khayang tharan hili kathukha ringkaphā chi leiya. Na ina Khristali kachot kachāng atamli, na Vareli question sālika, ili khiwuivang eina ili kachot samphang sākhaole da, Vareli question sālika, or nana kachot phungda khalei, na cross phungda khalei chili, Vareli na loyal sālāk eina leili khare chi question sāngaiya. Kala nana kachot kaphung tharan, Vareli loyal sālāk eina pamakhava, na chiwui ringkaphā chi samphangra yang kala, ringkaphā chi Vareli loyal kasā atam tharan, Varena ringkaphā chi sangmilāka. Ithum okathuiwui ringkaphā hiva hunna khamanga yang. Hiva thangkha mathangkha shimānhaora kha, Varena ithumli mikahai ringkaphā kaji hiva katang makhavai ringkaphā chilāka yang. Ithumwui wuklungli ringkaphā chingri kahai hi Vare a chili faithful sālāk eina okathui tharan samphangra. Na ina Vareli maleishithura akhava, Varewui eina tāthuira akhava, na ringkaphā chi masamphangmara kho. Okathuiwui ringkaphā eina Vareli zangthang Varewui leishikhami, Varena ringkaphā khami chi ngatei hānghai kho. Na ina faithful sālāk eina kharingwui vang, mina nali, oh, ava Vareli faithful sāna da ringa yang da, nali mina masosālapaiya. Kha Varena nali mida khalei ringkaphā chi, nawui wuklungli zangda, atam kachida, na Varewui ringkaphā chi nawui wuklungli leira. Kala kakathumali, it comes from living with eternal hope. Verse 8 li, chithang zimiksho khangaronga mashunwona imangli maningla kha leikashi eina ngasoda ali khangaraibing saikorali miki kaji khamashung khangarongwui wungkuihon china ili ngaraili. Paulna ringkaphā chiva, ana katang makhavai mirin chi ngashanvālaga ringkaphāna. Ana awui mirinli kachot kachāng kayākha samkaphang chila, kala problems kayākha khalei chimang chili ana focus masāhaimana. Awui kachot kachāng leida, awui problem samkaphang chili a, chili yanglaga, chikathāda solve sāsi kida ana mayanglākmana. Kha ana khayang chiva, akhama anaolamshongli, Varena awui vang, ithumwui vang khi ngaranmihaili khala chili ana focus sāya. Kala anaolamshongli mikahai chiva, verse 8 chili pāda akha, khamashung khangarongwui kuihon chi sāman sāda mira da hānga. Paulna chi kathei tharan, ana ninglumlāk eina kachihān leilāk eina nganingchithei chili yangvāda. Ithum okathui otmangli focus sāthuihaira akhava, ithum morei pamli tātunghaora. Kala Vareshina akha kasāwui mirin, kharingli kachotla chothaora kho, ningla suitāhaora kho. Kha Varena ithumli mikahai katang makhavai chili, na ina focus sāakha, arui arui machisāla, ngairon ngaironda ithum ringkaphā samphangra, kala awui vang ithum pangshap leilāk eina Varewui mangāli ithum, mikumowui mangālila ithum nganingshapra. Colossians 3 wui 2 li hithāda kapihaiya, nathumwui ning chi okathui otbingli maningshaialu, kha kazingramwui otbingli ningshailu da. Mathālāk eina Bible li kapi kazak haida leiya. ithumna theithei shāshāhailaga, ithum okathui ot chili ningshai fushila, ithum atam leilaga Varivarāwui vangda, Varivarāna nali sālu kaji, Varivarāna kazingramwui otbingli ningshailu da mikahai, kaso kahai, ithum mashunla Varivarāwui kahāng ningkaishi fushila. Jishu Khristana krush tungli kathiwui maishatli ana khikha mahengsangmimana. Mikumo ithum morei kaphungwui vang, Jishu Khristana krush tungli ithum moreiwui vang ana rāthimikha, ana chili mahengsangmimana, khiwuivang khala jiakha, awui mangā shongli rārāda khalei, awui khamathān ringkaphā chi ana ngashanvālaga ning khalum samphanga. Ithumna hi kali theikhuipaira jiakha, Hebrew 12 wui 2 li kapihaiya. Chithākhamei eina ithumwui shitkasangbingla, akhamawui vangda, akhamana iwui manglāwui vangda, machuk kazakzaklaga ithumna okthuiakha, Varivarāna ithumli pangshap mida, Varena mikahai mirin chi ithum mathāda kupsangra. Kupkasang chitharan ithumna mathānra. Khiwuivang ithumna mathānra jiakha, ithumwui kachot kachāng saikora ithum nothāhaora. Kala Avāna ngarānmi kahai sāman chila ithum samphangkhuira. Khristawui mangāli chingri kahai chila samphangda, Varena mikahai chingri kahai chi samphangkhuida ithum Varewui mangāli confidence leilāk einala vānganingshapra. Kala ithumna hi theikhavā chitharan, na ina phaptāhaiakhava, hili ringphākhamei chi ithum maleimana ya. Kala the joy of finishing well kaji, kajiwui eina rākhala jiakha, hiva nawui iwui, hi through faith perseverance eina rāya. Kala hiva, it comes from remaining faithful to the truth, and it comes from living with eternal hope. Ithumna hi points kathum eina yangtākahai hi, hiwui, ithumna hi mayonakha, ithumna hi sāda leiakha, Varena mikahai, na ili kaso kahai, ningli shaptitlaga zatakha, ithum kupkasang chitharan, ithum ringkaphā chi samphangra ko. Varena shitkasanga kachivali mathālāk eina kupsang ngasakngaiya. Nawui zingkum, iwui zingkumli Varena matter masāmana. Nawui thuikahai mirinli nana kayākha zakshida okthuisā, ina kayākha nganamshida okthuisā kaji Varena matter masāmana. Kala Varewui vangda otram ngathakhavai nali calling maleisālapaiya, Varena chi darkar masāmana. Kha Varena darkar sāda khalei chiva, na ina Vareli faithful sālāk eina kharing chi darkar kasāna. Ithumwui mirin mathāda kupsang ngasaksa jiakha, kala kupsangli ithum perfect sālāk kahai mirin, nana okthuida khalei mirin chili nana perfect sālāk eina okathui chila darkar masāmana. Vare amang chili faithful sālāk eina okathui chi Varena darkar kasāna. Philippians 1 wui 6 wuili hithāda kapihaiya. Ithumwui lungli kaphā ot sāphok khami Jishu Khrista china kaphā ot chi kupsangra da hāngngaiya. Varena ithumwui lungli Jishu Khrista china kaphā sāphokmiya, ana kupkasangla kupsangmira. Ithum Khristawui vangna jiakha, ithum chotlala chotsa, krush phunglala phungsa ya. Khrista chili faithful sālāk eina okthuisa. Aja okathuiwui ringkaphā chi nothāhailaga, anaolamshongli samphangki kaji, Varena khami katang makhavai ringkaphā chiwui vang ithum chili phaninglaga ithum ringvālāksa, ithum ot sakzangda ringvāsa kaji hāngngaiya. Kala ithumwui mirin shongza kupthangva, Jishu Khristana na eina i Vareli mai eina mai ngasunda samphangthang, nana ringrā kahai mirinli nana mathāda ringhaisārakhava, kala nana faithful sālāk eina Jishu Khristali ringhairakhavā, Jishu Khristana nali samphangthang hithāda hāngra kho, kaphā rao ning kathara, na mathālāk eina kupsanghaira, well done da, Varena nali rāhāngra kho, na chi phaninglaga, Vare Jishu Khristana na mashāli rāsamphanglaga, ngachānphi na mathālāk eina sāhaira, ina mikahai kaso kahai na mathālāk eina sāra kho da, Jishu Khristana ili rāngavamkhuishap kayākha ringphāra do. Ithum Vareshinaowui mirinli, ithumwui mirin kupsangthang, ringphāmeithui kaji ithumna good news samphangki kaji chiva, Jishu Khristana na ili rāngavamkhuilaga chi rāhāngki kaji, chili ringphākhamei maleimana ya. Kala okathuilila, okathuiwui sinā lupā lan eina phālala, chili ringphākhamei chi masamphangmara kala malokhuirarmara. Ithumna nganākhuikahai, kala iwui mamangli ojā eina amei Chansangna hāngdakahai saikora chi, ithum nganākhuida zingkum hiva, Jishu Khristali leishikhameiya zingkum chi ngasālāksa. Mikumo ithum Vareshinao kasāda, na ina ithumwui zatung zatvā kasāli, ithumwui shongza khangakuili, ithum ningli Varena kaso kahai chi ningli shaptithailaga, Varena okthui khangasak khangai mirin chi kupla, okthuida, kala ithumwui mirin shongza ngakhui, khangakhui kupsang thang, Jishu Khrista nali ili Varena rāngavamkhuilaga, mathāda sāhaira kho, ina nali ningyāng unghaira kho kajiwui mirin chi samphang khavai ithum hotnalāksa kala Vareli leishikhamei azingkum ngasāserranu, seihā sāsa.